Bienvenue au pays du soleil levant. Les artistes du serveur Discord des mots ambulants vous proposent des textes qui vous feront voyager à l'autre bout du monde. Le port du casque est conseillé. Shonen. Dans votre monde, je me suis jetée. Il est plein de magie, d'espoir et d'amitié. Je me suis évadée d'une réalité bien trop violente pour ma sensibilité. Le pays du soleil levant a réussi à me donner envie de rester en vie, pour pouvoir continuer d'admirer les univers qui me font évoluer. J'échappais à mon quotidien épuisant, en rêvant de mes héros si grands. Ils m'ont aidé à accueillir l'injustice, la solitude et pire. Ils m'ont aidé à façonner mes précieuses valeurs, un brin idéaliste, c'est vrai, mais elles me tiennent à cœur. Cette culture qui m'était étrangère est devenue mon refuge, mon air. Je vous rassure mes amis, je ne suis pas un hikikomori, seulement une adolescente construite d'idées errantes, d'œuvres d'une infinie beauté. Des leçons, j'en ai beaucoup tiré. C'est sûrement simplé de réduire le pays du soleil levant à ses animés et mangas enjoués. Mais c'est ce qui a permis à tant de s'y intéresser et d'avis les marquer. Jairo, le marchand ambulant. Durant la période Edo, au début du XVIIIe siècle, Jairo était un marchand ambulant et conteur dont la réputation était bien établie. Vêtu d'un kimono coloré et coiffé d'un chapeau fait de rosseaux tressés, il parcourait les routes sinueuses du Japon, de la capitale Edo aux régions éloignées de Kyushu. Sa charrette, ornée de rouleaux illustrés et d'objets mystérieux, attirait les regards des passants. Les chemins de la Tokaido et de la Nakasendo étaient vivants, pleins de villages et d'auberges. Jairo s'arrêtait souvent au poste de relais où il profitait de l'occasion pour raconter ses histoires captivantes. Ses récits, empreints de mysticisme, évoquaient les yokai dans les montagnes sacrées et des créatures surnaturelles rôdant dans les forêts sombres. Il déballait parfois des objets intrigants, comme un miroir soi-disant révélateur de vérités cachées ou un vieux rouleau qui semblait murmurer à la lumière des lanternes. Ces artefacts mystérieux, acquis au fil de ses voyages, ajoutaient une dimension énigmatique à ses récits. Les histoires de Jairo mêlaient habilement réalité et légende, offrant un aperçu des croyances anciennes qui imprégnaient la culture japonaise. Ces contes étaient plus que des distractions. Ils étaient des explorations des mystères cachés du Japon féodal, un monde où le sacré et le profane se côtoyaient. Jairo n'était pas seulement un marchand ambulant, mais aussi un passeur entre le monde tangible et l'invisible. Chaque étape de son voyage était une quête de révélation, où ses récits laissaient une empreinte durable sur ceux qu'il rencontrait. Ainsi, il apportait non seulement des marchandises, mais aussi une touche de magie à une époque fascinante et mystérieuse. Chère brise, je reviendrai sur cette mer. La chaleur émise en ces flots radieux se perd. Le sable chaud efface ta calligraphie. Un récit ardent en noir et blanc. Ta graphie colorise des roses sur les cerisiers. Nos yeux se passionnent comme des brasiers. Mémoire, Louis XII dans mes souvenirs, tombé dans les plumes noirâtres de ta lyre. Ta camélia m'enivre et me déséquilibre. Ivre de toi, ton ombre trompe l'équilibre de mon âme. Loin de toi, proche des étoiles, proche de moi, loin des gratte-ciels et ta toile scintille. Au pays du soleil levant s'offraient aux aurores des paupières semblables à une dune de sable. Aussi paraissaient-elles cristallines et ocres. Une frange châtaigne s'y déposait. Lever du jour pourpre, ni les cerisiers, ni les rayons œuvraient au réveil. L'éveil à l'amour, tandis qu'il battait, respiration tourmentée, les poumons du sommeil.
un râle gracieux faisant tomber ses doux cheveux, câlinant les rayons. Ouverture. Au pays du soleil levant, on se courbait doucement, humble. Peut-on naître d'un pays et son âme appartenir à un autre? Présomptueux, osé, rébellion. Et pourtant, quand j'écoute le bruit de mon âme, j'y entends un cours d'eau. Plic, ploc, plic, ploc. Dans cette rivière nagent d'étranges poissons. Et sur la surface de cette eau, tombant à la vitesse de 5 cm par seconde, des pétales de cerisier, rosés du matin. Je suis un poisson de cette rivière, aux confins du monde. Je monte à la surface, aspirer un bol d'air de cet autre pays. C'est alors que je les entends rire. Il y a là dans ce pays 2 amoureux qui se cherchent depuis la nuit d'un étang. La femme, en kimono d'une beauté à couper le souffle, à y faire des trémolos dans ma voix, court autour d'un cerisier millénaire. Millénaire. Et je me rends compte de la délicatesse d'un ciel printanier. La poursuivant amoureusement, un homme amoureux. J'ai tant et tant entendu leurs prénoms du bord de ma rivière, Kaguya et Sotemalon, enfants de la lune et du soleil. Au pays du soleil levant, vient couler la rivière de mon âme, jusqu'à ce fameux jour d'été, où un étrange faisan est venu y boire, faisant fleurir mon cœur pour l'éternité. Japon, ô Japon, harpon de mes amours, florilège de mes sortilèges, depuis les confins de ta venue, tu inondes et fécondes mon cœur, d'un amour plume d'oiseau. Une plume d'oiseau que j'emprunte aujourd'hui pour t'écrire ces mots. Toi le pays où se rencontrent la lune et le soleil.